Mamangguaken dirgayusa laksa karya sidaning. Rarapan anu. Makana, makana abdi sida. Makana benek bubur tuang belum. Makana laman. Lima hidup Pancadatu bangsa. Makana Sang Maharaja Dharma Putra. Dateng sesuruh Sang Hyang Suranata. Ika kapuhan Sang Hyang Sasti Kertu. Kasarian Maharaja. Mangkat sesira mare kahanan Maharaja Dharma Putra. Ngiring Sang Watek Dewata Kala. Gandharwa, Widyadhara, Mahura Gatanya, Maha Pangulu Sang Hyang Dharma. Nirajihan undangan ingkang mangkin. Bangsat Yulakari. Kambuat. Inggih. Sané matata durus dumun tedun. Diantos irika. Jagi ngayah beras saya duéné. Diantos irika dumun ring sisi kangin, sisi kangin dumun. Nggih, mungkin sané kutang, Bu. Kawan suka nah, ambek. Déning swarga parinipun kabukti déning. Sastra bagus. Bagus. Ayu wating swarga. Ri panangguh lira. Iya. Bujang pisan. Nggih, rika dumun majajar. Nggih, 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 rika, rika, nggih. Selfie dumun, foto, foto. Ambil nyantos, terus foto-foto. Nah, katra kita maduka Sang Hyang Galuh. Marangina Sang Duta manusa Sri Buddha. Mangasung baru, mangasung. Cing. Oh, samian nggih, jero mangku sané ring bawah. Suécanin bakta mriki Tirta Tambur, Tirta Gambang, Tirta Upasaksi, Gender, Wayang, Topéng.